kadar kez örüklerini sayacağım. Ali sana elletme. Ben elleyeceğim. Kız adalet. Adalet mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu ya? Bilemiyorum. Kendi horultuna uyandın herhalde. İyisi mi yan dön yat. Yok yan dön yatla olacak iş değil bu ya. Ah, ben bir doktora görüneyim ya. Her horladığımda ağrısı böğrüme saplanıyor. Görün tabii görün. Kalbine vurmasın da. Bu dert ilerleyince bütün vücudu haşat ediyormuş diyorlar.